Улатӑр районӗнчи Первомайски поселокӗ тӗн ҫыннисемпе Турра ӗненекенсемшӗн сӑваплӑ вырӑн шутланать. Репресси ҫулӗсенче кунта НКВДн ятарлӑ полигонӗ пулнӑ. Ҫакӑнта халӑх тӑшманӗ ят тухнисен республикӑри чи пысӑк масарӗ вырнаҫнӑ. Вӗсен ячӗпе кӗркунне кунта чиркӳ хута кайӗ. Хур курнисене асӑнса асапланса вилнисен кунӗнче Первомайскине халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пачӑшкӑсем ятарлӑ кӗлӗ вуларӗҫ. Асапланса вилнисен турӑшне йӑтса пачӑшкӑсемпе тӗн ҫыннисем, репрессиленисен тӑванӗсем, Турра ӗненекенсемпе ял-йыш хӗресле ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Первомайски поселокӗнчен уҫланкӑна утса ҫитрӗҫ. Шӑпах ҫак тӗлте 1930-мӗш 50-мӗш ҫулсенче юсавпа ӗҫ колонине лекнисем ӗмӗр канлӗх тупнӑ. Йывӑр ӗҫе, выҫӑпа тата чирпе асапланса пурнӑҫран уйрӑлнисене Кунта йышлӑ пытарнӑ. Кашни тӗмеске айӗнче ҫын шӑмми-шакки выртать. Лашасем ҫине ҫакӑнта вилесене купаласа хурса шӑтӑка киле-киле пытаратчӗҫ тесе каласа паратчӗҫ. Ну, эпир ӑна курман. Хӑшӗ-пӗрне персе ӗҫлеменнисене, ӗҫле вӑйлӑраххисене вӑрман касайман. Вӗсене слабарах ҫиенсене пуртӑпа ҫапса вӗлернӗ, вилни-вилменнисене шӑтӑка, пӗр шӑтӑка вӗсене вуншарӑн, вунпилӗкшерӗн чикнӗ, ҫамек вӗлернӗ. Кулак тесе е выҫлӑх ҫулӗсенче ачи-пӑчине тӑрантарма колхоз кӗлетӗнчен пӗр ывӑҫ тырӑ вӑрласа тухнӑшӑн персе вӗлернӗ. Республикӑри пин-пин ҫынна Сталин вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек сенкер шӑпа пӳрнӗ. Кунта пытарнисен шучӗ те, чылайӑшӗн ячӗ те паллӑ мар. Вӗсем бараксенче пурӑннӑ, вӑрман каснӑ, пурнӑҫран уйрӑлнисене пиллӗкмӗш лаптӑк шутланса тӑракан лагерь масарӗнче пытарнӑ. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланине пула ҫӗр ытла тӗн ҫынни, ҫав шутра пачӑшкӑсемпе манахсем репресси ҫулӗсенче Первомайски колонине лекнӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшне, Игнатий Лебедевпа Тамара Сатие, Дмитрий Воскресенскипе Михаил Самсонова ҫветтуйсен шутне кӗртнӗ. Халӗ вон пӑхса тухатпӑр та, вӗсене эпир уже ача чухне пӗлнӗ пулсассӑн та, илтнӗ пулсассӑн та, вӗсене эпир манса кайнӑ та-ха. Халь уже пӑхса тухсассӑн уже аса илен. Асапланса пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава литурги ирттерчӗ. Владыкӑн ашшӗпе аслашшӗне репрессиленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа хӑй вӑл сакӑрмӑн-сакӑр ҫултине пӑхмасӑр Первомайскине кӗлӗ вулама килнӗ. Унпа пӗрле республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пачӑшкасемпе тӗне ӗненекенсем те йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Тракторпа ҫам пек илсе килнӗ тет. Ну, мӗн слабыйсене, ӗҫлеме пултарайманнисене этот охранниксем калан тет, только пире вӑйлӑ ҫынсем кирлӗ тесе, ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсене мӗн тӑваҫ, пӗр слой ҫӗрпе хупаҫ те ите вӑр-варти ҫанта тет. Кашни ҫанта тет питӗ ну сӑваплӑ вырӑн шутланать тет ҫам пек. Питӗ нумай ҫын тесе ҫам пек илтнӗ эпир ҫампа килсе. Первомайски поселокӗнчи политика репрессийӗсене пула асап тӳснисене пытарнӑ вырӑна халӗ культура еткерӗн объекчӗсен йышне кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ҫак ята тивӗҫес тӗлӗшпе историпе культура тӗпчевӗ вӗҫленмелле. Ҫулсерен ҫын йышлӑ пуҫтарӑннине шута илсе лагерьте асапланса вилнисен ячӗсене тупса палӑртасси тата асӑну комплексӗ хута ярасси пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Михаил Солин.